¿Sabías que el microondas se inventó por accidente y gracias a un chocolate derretido? En 1945, un ingeniero llamado Percy Spencer trabajaba con radares para la guerra y notó que una barra de chocolate en su bolsillo se derritió sola mientras probaba un magnetrón. Curioso, empezó a experimentar, primero con palomitas de maíz que explotaron, después con un huevo que también explotó. Y así nació el microondas, sin que nadie lo estuviera buscando. Lo mejor, lo que empezó como un error, hoy está en casi todas las cocinas del mundo. Un invento accidental que cambió la forma en que comemos. ¿Quién diría que el chocolate podía cambiar la historia? Dale like y sígueme para más datos que te derriten el cerebro.